Ci, co mnie znają, to wiedzą, że mam rozmaite hobby, ale jedno takie główne hobby to jest oglądanie filmów o podróżach w czasie, o światach równoległych. To jest taka moja pasja, te filmy wszystkie znam na pamięć i tak wierzę, że one richtig są. A co ty o tym sądzisz? Wiesz, ja myślę, że rzeczywiście coś jest na rzeczy, dlatego że moim zdaniem nie wszystkie te, powiedzmy, widzenia, które mają ludzie, to są rzeczywiście spotkania naprawdę z energią duchową, tak? I myślę, że część z takich widzeń duchowych może być rzeczywiście jakimś, nie wiem, zagięciem czasoprzestrzennym, widzeniem odbitych wydarzeń. No, wiele na to wskazuje, że tak może być. A masz takie beispiele na to? Ja. No na przykład coś takiego. Taką historię mi opisuje czytelnik. Jego dziadek jako bardzo młody chłopak zaczął terminować w tym zakładzie kanalizacyjnym w Warszawie. No to jest ogromna sieć kanałów. I on rzeczywiście w trakcie i wojny, i wiesz, i podczas powstania, on ludzi tymi kanałami, on tam znał te kanały po prostu jak własną kieszeń. No i później już w czasach powojennych miał takiego chłopaczka, który tam z nim jeździł na różne interwencje, naprawy i tak dalej. No i zdarzyła im się taka historia, że idą kanałami i nagle, wiesz, najpierw taki trochę jakby jednemu i drugiemu zaczęło gwałtownie dzwonić w uszach i aż do bólu głowy, wiesz? I on mówi, dziadek się odwrócił i miał wrażenie, że zupełnie jakby, wiesz, powietrze zaczęło falować. Przecież to jest wszystko właśnie do tych filmów, które ty lubisz i o których tu mówisz, to jest identyczna sytuacja. No właśnie, często myślę, skąd mi biorą te pomysły, no i godej. No może i z takich opowieści. Słuchaj, to powietrze zaczyna falować, on ma no jakby ten potworny pisk w uszach, czyli pewnie coś związane z infradźwiękami najprawdopodobniej, bo tym zjawiskom często towarzyszą infradźwięki i widzą grupę ludzi, no zupełnie scena z Powstania Warszawskiego, wiesz, dwóch tych ciągnie na plecach swojego kolegę, który już nie jest w stanie iść, przed nimi biegnie dziewczyna, sanitariuszka, oni się normalnie rozglądają i ona ich mówi, dobrze idziemy tędy, w pewnym momencie ona się jakby do przodu nieco wyrywa i krzyczy gaz i Niemcy, gaz albo granaty. I oni, nagle jest, wiesz, ogromny wybuch, wrażenie również dla tych obserwatorów, że trzęsie się pod nimi ziemia, pył, powietrze, aż osłaniają, wiesz, w ten sposób twarze, bo mają wrażenie, że te odłamki jakieś z tych kanałów prawie zaraz ich przywalą, pokaleczą. I nagle to wszystko mija w jednej sekundzie. Po prostu czują się już dobrze, nie dzwoni w uszach, nic się nadzwyczajnego z nimi nie dzieje. No wtedy, ponieważ to były lata powiedzmy wczesny Gomułka, więc ten wytłumaczył temu chłopakowi, mówi, słuchaj, my nie możemy, bo on mówi, panie majster, co my powiemy, co my tu widzieli? A on mówi, nic nie powiemy, bo ty chodzisz do technikum zaocznie, a to są czasy Gomułki i ty musisz się, chłopie, uczyć i ty kiedyś będziesz wykształcony człowiek, a jak zaczniemy o takich rzeczach mówić, to teraz, jak jest na świecie, to albo nas do wariatkowa wsadzą, albo nam uznają, że my jesteśmy jakiś element niepotrzebny. Także mówi do tego chłopaka, milcz i żebyś nigdy, bo ty możesz jeszcze w życiu karierę zrobić. No i tak się też stało, że później ten chłopak to był całym jego szefem, tego dziadka. Ale takich przykładów jest dużo więcej. Także myślę, że nie wiesz, gdzie też wydaje mi się, że może to występować właśnie te cykliczne, typu biała dama, która pojawia się zawsze o określonej porze. No albo roku, dnia, miesiąca. Właśnie to jest dziwne, nie? To jest
czy nie wydaje Ci się, że to jest jakby ktoś puszczał ten sam film Hologram. typu Bitwa pod Gettysburgiem, przecież tam też przeżywają, jest mnóstwo, jest, no może nie mnóstwo, ale jest kilka takich rzeczy, takich miejsc. U nas na przykład miejsce bitwa nad Bzurą, że wrażenia są takie, że ludzie opisują, że widzą po prostu fragment tej bitwy, jak film, który dzieje się tu i teraz. Więc myślę, że naprawdę szkoda, że tak mało intensywnie są te zjawiska badane, bo moglibyśmy się wszyscy... Mało odwagi jest do tego. Tak, dlatego opowiedzieć mnie mailowo, czy podczas kontaktu telefonicznego, względnie tam skype'owego, opowiedzieć mi swoją historię, to jest zupełnie co innego, niż przyznać się i opowiadać ją w sposób otwarty. No to wiadoma rzecz. Ludzie się tego obawiają, a mnie się wydaje, że cóż, na dzień dzisiejszy można śmiało powiedzieć, że fizyka kwantowa zaczyna mówić językiem kiedyś zwanym językiem ezoterycznym, czyli zaczynamy się poruszać w tych samych przestrzeniach i myślę, że nie każdy kontakt, który my byśmy mówili, widziałem ducha, to jest rzeczywiście kontaktem z tą energią, natomiast istnieje taka możliwość, że to jest zupełnie coś innego. To jest jak zawieszony w czasie pewien obraz, który się powtarza. Magia to fizyka, której nie znamy, jak to padają. Święte słowa.